Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда ээлжээтэ «Манай саг» гэһэн дамжуулга. Студи соо Владимир Севрюк. Ноябриин 28-да Буряад театрта «Хоёр дүрөөгэй ханхинаан» гэһэн зүжэгэй түрүүшын харалган болохо. Студидэмнай энэ зүжэг найруулагша Саян Жамбалов, зүжэгтэ наадаха Баярта Индонов хоёр ерээд байна. Сайн байна. Эндэ, сайн байна. Нэн түрүүн манай харагшадта тус зүжэг тухай хөөрэжэ үгыт даа. Бултан мэдээжэ манай буряад нютагта, илангаяа бүхы гансашье буряад нютагта бэшэ, манай Росси гүрэн дотор мэдээжэ хүн тухай бидэн зүжэг зохёохо гэжэ шиидэн байна гээшэбди. Энэмнай Дамба Зодбич Жалсараев. 1925 ондо түрэһэн, мүнөө жэл 100 жэлэй ойн баяр мүнөө тэмдэглэхэмнай бүхы Буряад орондо. Тиигээд 100 жэлэй ойн баярта зорюулагдаһан энэхэн зүжэг бидэн бэлдэжэ байнабди. Би өөрөө бүхы материалынь суглуулаад, басагантай, Нярада Дамбаевна Жалсараева гээд басаганиинь байдаг. Тэрэ хүнтэй иигээд холбоо баряад, түүхэ, аба тухайнь иигээд лэ бүхы мэтэ, бүхы юуниинь, намтарынь шэнжэлээд, өөрөө зүжэг зохёогоод, мүнөө найруулжа байнабди. Юундэ иимэ нэрэ үгөөбта зүжэгтөө, «Хоёр дүрөөгэй ханхинаан»? Юундэб гэхэдэ, Дамба Зодбич Жалсараев өөрөө багадаа адуу манахадаа, тиимэ нэгэ адуунда ехэ, мориндо дуратай хүн байһан. Шүлэгыньшье харахада, ехэнхи шүлэгүүдынь хуу морин, морин, морин гээд. Юундэ тиигээбши гэхэдэ, Дамба Зодбич Жалсараев, Жалсарай абаниинь адуушан хүн байһан. Адуушан хүн байхадаа тэрэхэн өөрынгөө хүбүүгээ 5-тайһаа мориндо унажа һургаад, һургааш гэжэ даа, мориндо уяад, тиигээд табижархиһан. Тиигээд жаахан Дамбашье яахашье аргагүй, юундэ, мориндо, морин унажа һураха баатай болоһон. Тиигээд бүхы наһаараа тиигээд лэ тэрэхэн морин унажа ябаһан. Тиигээд сэрэгшэн ябахадаа мориндо, конно-пограничник байһан, хилын харуулшан байһан. Тиигээд һамгаяа тэрэ Сагаан Усан гээд тэндэ нютагһаа Валентина гэжэ һамгаяа асархадаашье морин дээрэ һуугаад, хоюулаа һундалдаад ерэһэн. Тиигээд «Хоёр дүрөөгэй ханхинаан» юун тиигээд нэрлээбши гэхэдэ, тэрэ эмээл тохоотой байхадаа, иигээд хоёр дүрөөншни иигээд ниилэдэггүй, ханхидаггүй. А мүн хооһон эмээл гээд барихадаш, моригүй, мүн эмээл гээд хооһон эмээл барихадашни хоёр дүрөөншни иигээд бэе бэеэ сохижо байха. Тиигээд Дамба Зодбич Жалсараев нэгэ «Морин тухай үгэ» гээд тиимэ нэгэ баллада бэшэһэн байдаг. Тэрээн соо машина соо ашаатай байһан мориие хараад бэшэһэн шүлэгүүд гээд. Тэрэхэн машина соо ашаатай байхадань, тээгээтэй байхадань тэрэ ехэл досоогоо яагаа. Уяраа, гашуудаа гэхэ юм гү даа. Юундэ уйдаа, юундэ морин машинын кузов соо ашаатай байгаа юм бэ гэжэ. Тиигээд тэрэхэн мүнөө үе сагта гэхэдэ тэрэ моримнай балай хүншье унахаашье болишоо, хуу машинаар ябадаг болоһон ха. Тиигээд би һанааб, хоёр дүрөөгэй ханхинаан тэрэ мүнөө үе сагта юумнай, эмээлнай байна. Тиигээд, но моримнай лэ, урданай моримнай лэ үгы. Баярта Викторович, та энэ зүжэгтэ хэниие наадаабта, хөөрэжэ үгыт даа. Наадаад байнаб, наадахаяа байнаб. О, наадахада, хэниие наадахабта? Үндэр наһатай Дамба Жалсараев. Энэ зүжэгтэмнай хоёр үеын Жалсараев байха. Залуу. Залуу Жалсараев, тиигээд наһатай Жалсараев. Наһатай Жалсараевые Баярта наадана. Тиигээд хэр байгааб наадахада, наадажа байхадатнай? Хэр байнаб? Ехэл һонирхолтой, гоё. Би сэхэн хэлээ, тиимэ һайн мэдэхэгүй байгааб. Энэ болотор һайн мэдэхэгүй байгааб. Тиихэдээ мүнөө һайн тэрэ хүниие мэдэхэ боложо байнаб. Танилсажа байнаб, гүнзэгыгөөр танилсажа байнаб, намтартайнь, ажалтайнь гэхэ гү. Тиигээд энэ зүжэг Дамба Зодбичай ямар наһанай харуулнаб? Бүхы наһа харуулна гү? Үгы. Манай буряад нютагта бултанда мэдээжэ юм ааб даа. Дамба Зодбич Жалсараев ганса иимэ нэгэ арадай поэт, талантай, бэлигтэй, абьяастай поэт ябаа бэшэ. Хажуугаарнь үшөө соёлой яаманай дарга ябаһан, олон жэлдэ, 20-ёод жэлдэ ябаһан. Соёлой яаманай гэхэдэ тэрэ Министерство культуры, министр культуры ябаһан. Тиигээд ябахадаа, ну, ехэл нүхэдүүдынь шогложо юм гү, али наадажа юм гү, али тиимэ зохёолшод, поэдүүд хэлэдэг байгаа. Лучший поэт из министров, лучший министр из поэтов. Тиигээд ямар хаа абаабши гэхэдэ, тэрээхэн намтарынь тон эхинһээнь эхилээд, түрүүнһээнь эхилээд, бага балшар наһанһаань эхилээд, һүүлдэнь юм сэрэгшэн болоторынь эхилээд лэ, яагаад гэр бүлэтэй болоо, яагаад энэ дурантаяа уулзааб, яагаад тэрээхэн лэ тэрэ тон лэ юм гэхэ юм даа. Тэрэ хүн болохо тон лэ юунэй тэрэ үйлэ хэрэгүүд тухай. Балшар бага наһанһаань эхилээд лэ тэрэ юм даа, тэрэ хамаг автораа. Тэрэ үе саг харуулһан зүжэг болохо. Юундэб гэхэдэ, саашаа тэрээхэн министр ябаһан тухай хүн зондо мэдээжэ. Тиигээд тиимэ мэдэхэ һанаһан хүн интернет хараад, интернет соо уншанаб даа. Яагаад, хэды, ямар үе сагта министр ябаһан бэ, юу хэһэн бэ гэжэ. Тиигээд танда сэдьхэлдэтнай хэр байна иимэ ехэ мэдээжэ хүниие наадажа байхада? Гоёл байна, һайн байна. А Дамба Зодбич бага наһандань хэн наадаһан байна зүжэгтэ? Хэн нааданаб? Залуу артист мүнөө Москвагай Щукинай нэрэмжэтэ институт дүүргээд ерэһэн артист Дахалай Жамбалов наадана. Үшөө тиигээд ямар зүжэгшэд, ямар дүрэнүүдые наадахабта, хөөрэжэ үгыт даа. Энэ зүжэгтэмнай хоёр үеын Дамба Сараев байха, хоёр үеын һамганиинь Валентина Зандуевна гээд байха, басаганиинь байха. Тиигээд суг хамта сэрэгтэ ябаһан нүхэдүүдынь байха. Бага балшар наһандаа алдаһан абань шье байха, Жалсарай абань 8-тай байхадань наһа баршаһан. Пүнсэг эжынь шье байха. Тэрэл бага балшар наһандань, залуу наһандань тэрэ хабаатай тон лэ тэрээхэн харгыда уулзаһан, ушарһан зониинь хуу байха. Тиигээд бүхыдөө энэ зүжэг хэзээ бэлдэжэ эхилээбта, тэрэ хэзээ хуу сценариие бэшээд, зүжэгшэдтэ үгөөбта, хэзээ костюм юумые оложо эхилээбта? Энэ юундэ, сезоной эхилхэдэ, ажалдаа гараһан саг соол бидэн аалиханаар зүжэгээ бэлдэжэ эхилээбди. Тиигээд тэрээхэн хажуугаарнь үшөө тэрээхэн, энээхэн сценаримнай, юун гэхэ юм даа. Пьесэ бүхэн, сценари бүхэн лэ тон тэрээхэн эхин дээрэ бэшэһэн зангаараа үлэдэггүй. Тэрэмнай хубилжа байдаг. Хубилжа байдаг. Юундэб гэхэдэ, таарана гү, үгы гү, болоно гү, үгы гү. Мүн тэрэ ухаан соо иигээд бэшэгдэһэн юмэшни үнэн дээрээ иигээд артистнуудай иигээд хэлэжэ байхада, ябажа байхада гэнтэ харан гээшэнь, шал ондоо удхагүй муу юм гараад байхада, шэнээр дахяад лэ шэнээр тэрээндэ зохёохо барихаш. Баярта тэрээн тухай һайнаар хөөрэжэ үгыш даа, тэрээхэн яагаад тэрээхэн хубилдаг бэ тэрэ? Мүнөөшье болотороо хубилжа байна. Премьерэмнай дүтэлжэл байна, энэ тэрэ юумэ хэлэжэл байнабди. Сээжэлдээд ерэһэн зарим артистнууднай дэмы сээжэлдээ хабтаа, тэрэ үгыень абаад ондоо хүнүүдтэ үгэхэнь, найруулагшамнай гээд лэ тааруулна гээшэ ааб даа, янзын олоно, удхынь тобойлгоно, тиихэдээ гээд ходо бэдэржэ байна. Аргынь оложо байна. Үдэр бүхэндэ шэнээр, үдэр бүхэндэ ондоогоор дахин бусаана, тэрэ болиһон юумэ хөөргэн бусааха. Тиимэшье ушарнууд боложол байдаг. Тиигээд бэлэдхэлгэ хэр ябажа байнаб мүнөө? Но, мүнөө һорилго, репетици боложо байна. Тэгээд, минии һанахада, хуу Хуу юун гэһэн нэгэл һайнаар ябана гэжэ би һананаб. Артистнууд ехэл, зүжэгшэд ехэл сэдьхэлээ юун гэхэм даа, сэдьхэл зүрхөөрөө ехэл, юун гэхэм даа, сэдьхэл зүрхэндөө ехэл гүнзэгыгөөр гэхэм даа, иигээд абажа, сэдьхэлдээ, юун гэхэм даа, эльгээрээ гэхэм даа, эльгээрээ энээхэн, энэ хүнэй хуби заяае мэдэржэ гэхэм даа. Ехэл минии һанахада тэрээхэн энэ материалда ехэл юун байна гэхэм даа, дүтөөр, эльгэ зүрхөөрөө дүтөөр лэ абажа наадана. Теэд зүжэг бэдэргэлдэ хэды соо зүжэгшэд юундэ уншадаг, сценарияа хэды соо сээжэлдэдэг, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Тии, элдэбынээр байхал даа. Би тэрээхэн зүжэгыем бэшэхэдээ, пьесэ бэшэхэдээ, хахад жэл соо бэшээ. А зүжэгшэд гээд үгэнүүдээ сээжэлдэхэдээ, зарим зүжэгшэд муухай түргэн гээд сээжэлдээд байха. Зарим зүжэгшэд тэрэ удхыень ойлгоогүй һаа, иигээд лэ баһал удааншаг байха һанаха. Зарим зүжэгшэд иигээд эхин дээрээ иигээд нэгэ юм ойлгоһон шэнги, ойлгоогүй шэнги байһан лэ адли, гэнтэ мэдэн гээшэнь хуу орой нэгэшье үгэ алдангүйгөөр тэрээхэн бүхы үгэнүүдынь хуу хэлэжэ байха. Би тиимэ хүнүүдые хургаараа заахагүйб. Тиимэ хүнүүд байдаг. Теэд репетици бүхэнтнай хэды саг соо үнгэрдэг бэ? Теэд баһал элдэбын болодог лэ даа. Юундэб гэхэдэ, театрнай өөрынгөө баһа тэрээхэн түсэб плантай байна гээшэ. Тиигээд нэгэ үдэр зүжэг болохо, нүгөө үдэр баһа һорилго, репетици болохо гэхэ мэтэ, тиигээд лэ тиихэдэнь лэ тэрээхэн бүхы юугээ тааруулхаш даа, тэрээхэн расписание тааруулхаш. Заримдаа үглөөнһөө 11-һээ 2 болотор һорилго, репетици болоод дүүрэшэхэ. Үгы, заримдаа гээд 11-һээ 5-шье болотор репетици үнгэрхэ. Заримдаа хоёр, гурбан үдэр гээд репетици болохогүй. Баһал тэрэ юунэй лэ даа, өөрынгөө хажуугаарнь баһа театр соомнай зүжэгүүд ябажа байна. Юундэ, сцен дээрэмнай зүжэгүүд харагдажа, харуулжа байна. Бага сцен дээрэмнай, тайзан дээрэмнай баһа зүжэгүүд харуулжа байна. Гэхэ мэтэ лэ, тиигээд лэ хуу, иигээд лэ тэрэ түсэб планнай иимэ, юун гэхэм даа, плавающий график гэдэг. Теэд зүжэгтэ наадахада эгээ хүшэрэн юумэ хөөрэжэ үгыт даа. Хүшэр юумэниинь гэхэдэ гү? Мэдэнэгүйл, хүшэр юумэн. Или хүшэр юумэн үгы гү? Байдаг. Байдаггүй гэжэ. Нам шэнги зүжэгшэндэ хүшэр юумэн байдаггүй. Хүшэр юумэн мэдэнэгүйл даа. Хүдэлбэл болохо. Залхууржа байгаа хүшэр байха. Теэд та энэ дүрые хайшан гэжэ ябабта? Ну, хэр танда энэ дүрэ дүтэ байнаб бэедэтнай? Буряад хүбүүн, би баһа буряад би. Тэ, дүтэл даа. Творческо хүн гэхэ гү. Һонин байна. Дүтэ. Сэдьхэлдэшье дүтэ. Хүдөөгэй, би баһа хүдөөгэй. Но морин дээрэ тиимэ һайнаар гүйлгэдэг байгаагүйб. Но моридто дуратайб. Аха. Саян Цыдыпович, харагшадые ямар һонирхолтой юумэн хүлеэнэб? Юунэй түлөө харагшад энэ зүжэг хараха ёһотойб? Но нэн түрүүн гэхэдэл даа. Нэн түрүүн иимэ буряад нютагтамнай иимэ хүн байһан юм гэжэ, иимэ үндэр сэдьхэлтэй, иимэ абьяастай талаантай, иимэ нэгэ онсо хүн байһан, ажал хэһэн, энэ буряад соёлоо дээшэнь үргэһэн гэжэ тиимэ хүн тухай манай буряад зон мэдэхэ ёһотой. Юундэб гэхэдэ, би заримдаа гээд, нэгэ намда нэгэ муушаг байдаг. Юундэб гэхэдэ, манай зарим зон бүхы тэрээхэн Франци, Англиин зон тухай хуу мэдээд байха, а өөрынгөө нютагай зон, яагаад тэрэ нютагаймнай зон ямар тиимэ зонууд, ехэ тиимэ юм хэм даа, хүнүүд тухай манайд өөһэдөө бага мэдэдэг байнабди. Илангаяа тэрэ тон лэ тэрэхэн шэнжэлхэ тэрэ яагаад үндыһэн бэ, ямар хүшэр хүндэ сагта үндыһэн бэ, ямар дайн дажар соогоор ябаһан бэ, яажа үлдэжэ, хооһодожо ябаһан бэ, ямар бэлэн хооһон, яагаад иигээд һургуули хэһэн бэ, тиимэ тэрээн тухайнь хүн зон мэдэдэггүй байна. Тиигээд хоёрдохёор гэхэдэ, иигээд хүн болохо багаһаа, хүлэг болохо унаганһаа гэдэг. Яагаад иимэ томо поэт, яагаад иимэ хүн шанараа олооб гэжэ нэхэн зүжэг харуулна. Тэрэхэн хүндэ хүшэрые хүн бүхэн мүн тэрэхэн бэлэн дээрэ ябаһан хүн бэшэ. Тиигээд тэрэ элдэбын одоо халуун шулуу долёоһоншье, хүйтэ нойтые үлэхэшье, тиимэ хубизайтай хүншни һүүлдэнь иигээд тэрэ томо болоходоо, иигээд лэ тэрэхэн юм хүндэ. Ёһотойл хүн ехэ нэрэтэй, ехэ сэдьхэлтэй хүн болодог байна. Аха, тиигээд энэ жэлдэ үшөө ямар зүжэгүүд табигдахаар харалагданаб танай театрта? Үгы, тиигээд юм, тиигээд юунэй, уран һайханай найруулагша, хүтэлбэрилэгшэмнай байна гээшэб даа, Юмов Олег Лутунзапович, тэрэ хүмнай тэрээн тухай, ну, тодорхойгоор хөөрэжэ үгэхэ. Минии мэдэхэ юм гэхэл тэрэ Сагаалгамнай болохо, шэнэ жэлнай болохо, Сагаалган гэхэ мэтэ. Тиигээд минии юм мэдэхэдэ, мүнөө Лариса Ильинична Егорова баһа «Старомодная комедия» гээд нэгэ баһа зүжэг бэлдэжэ байна. Тиигээд лэ театрнай ажалаа лэ ябуулжал байна, ябуулжал байгаа, ябуулжал байна, ябуулжал байха. Үшөө манай харагшадта энэ зүжэг тухай юун гэжэ хэлэхэ байнабта, «Хоёр дүрөөгэй Ханхинан» тухай? Ерэгты, харагты, ехэ һонин байха. Тиигээд энэ зүжэг дээрэтнай хүдэлхэдэтнай хүшэр юумэн дайралдаа гү? Энэ тон минии һанахада хүшэр юумэн гэхэдэ, энэ яагаад хүнэй хуби заяа, яагаад тэрэ мүн тэрэ зохёоһон хүн бэшэ бшуу даа. Тэрэмнай үнэн амиды хүн байһан, энээхэн хүүгэдынь байна, үри һаданиинь мүнөө хуу амиды хүн байна. Тиигээд тэрэхэн тиимэ зүжэг табижа байхадаа тэрэхэн юуниинь хүшэр бэ гэхэдэ, тэрэ театр гээшэ тэрэ хүнэй хуби заяа яагаашье найруулдаг. Өөрынгөө тэрэ театрайнгаа хэлээр, өөрынгөө театрайнгаа нэгэ юугээр, маягаар харуулдаг. Тиихэдэ тэрэхэниие харуулхадаа тэрэл худалаар хэлэжэ хэлэгүй һаа, тэрэ дани ехээр лэ иигээд зохёожол үгы һаа гэжэ. Юундэб гэхэдэ, тэрэхэн баһал тэрэ Дамба Зодбичые мэдэхэшье зон мүнөө амиды мэндэ байдаг. Тиигээд лэ тэрэхэн баһа юун гэхэ юм даа. Тон лэ тэрэхэн оньһыень алаха хэрэгтэй гэжэ би һанадагби. Тон тэрэниинь лэ тон хүшэр. Тиигээд яагаад тэрэхэн тон тиимэ хүниие яагаад харуулхаб, зүбөөр харуулхаб, минии һанахада тэрэхэн тон хүшэр гэжэ би һанадагби. Тиигээд үшөө дахин манай телевизор харагшадта хэлыт даа, хэзээ энэ зүжэгэй түрүүшын харалган болохоб гэжэ. Энэ манай ноябрь һарын 28-да, 29-дөө гээд түрүүшын премьера харалгань болохонь. Тиигээд лэ манай харагшадаа урижа байнабди. Харагшаднай манай театрта дуратай. Илангаяа харахадамнай залуушуулшье олон байдаг манай зал соо. Тэрэмнай ехэл һайн гээшэ. Залуушуул буряад хэлэндэ баһал һураха гэжэ яһала тэхүүлдэг. Иигээд нээрээ эли байдаг. Үдэшын 6 хахад сагта, тиимэ гү? Тиимэ, үдэшын 6 хахад сагта, тэрэхэн суббота, воскресеньедэ бидэн манай зүжэгүүд 5-һаа эхилдэг. Тиимэ шуу? Тиимэ, тиимэ. Тиигээд биледүүдые танай сайт дээрэ абажа болохо. Тиимэ. Тиигээд үшөө кассаһаа ошоод. Тиимэ. Дамжуулгымнай саг дүүрэбэ. Ехэ баярлалаа танда манай студи руу ерэжэ, «Хоёр дүрөөгэй Ханхинан» зүжэг тухай хөөрэжэ үгэһэндэтнай. За, һайн даа. Һайн даа. Иигээд, хүндэтэ харагшад, дамжуулгамнай дүүрэбэ. Саян Жамбалов, Баярта Ендонов хоёр «Хоёр дүрөөгэй Ханхинан» тухай, зүжэг тухай манда хөөрэжэ үгөө. Дахин уулзатараа баяртай.